Nyob zoo, hnub no neb tuaj ua kwv Vaj lub tsev los? Nyob zoo cov phooj ywg, wb tuaj ua tsev no sab kawg, ib hnub sab plab tshaj plaws li lawm. Nyob zoo, npawg Suav hnub no tuaj ua pos sab thiab na. Ua tsev hlau tsis tshua sab tiam sis tuaj has diam li no ces qhov muag txaij tag. Ua ntsis tawg qhov muag tawg paj paug thiab ne yom. Ua li ntawd. Nej cov phooj ywg nej ho nrog peb tsev, leej twg txawj ua no los ho tuaj pab peb ua thiab na. Peb tsis tau zoo los ho qhia thiab na. Hnub no nkawd tuaj ua tsev na. Pab ua tau ob, Sawv ntxov tsis muaj leej twg mus txog. Tsev ua tau mas yuav zoo nkauj heev na. Pab tau ua tsev. Ho cov mas npawg Tsheej Muas lawv mas lawv mus hauv tsev no tas na, mus ua su noj na. Hnub no peb, lawv tua ob tug os liam su, ob tug os ua su, kuv tuaj mus thaij lawv. Nqa hnab tsaj no tso ntawd mas los suav los ntawm lub hnab tsaj. Ua, nyob zoo. Nyob zoo kawg. Ua, koj ua nqaij tsw qab luaj li. Hnub no kuv ua kom qab tshaj plaws rau peb tau saj no na. Nqaij os los cov no? Nqaij u, nqaij u. Nej cov Hmoob hu ua nqaij u no los? Yog mas. Ho peb cov mas lawv hu tias nqaij os no na. Li kuj, kuv xav ntshe koj has tsis yog koj tas nqaij os no kuv tas yog nqaij u no. Mas ntsis mas sawv daws mas yuav nqos nplaig nruab nrab no na. Ib pliag saib puas qab na, chấm điểm rau kuv na. Ntsis kuv twb tsis ua los ntsis kuv mam ua tus saj ntej thiab, yuav tau điểm pes tsawg. Tab sis kuv tsis paub nqaij qab kuv. Puas yog? Ua li nuav mej puas tau ua dlua? Peb ua mas xyov tes qab tsis qab ne. Mej twb ua ua tab tsis tau los noj puas yog? Nyob no. Ob mos na. Sawv daws mus saib. Nej sawv daws saib saib puas qab na, ntxim qab kawg sub. Ob nag thiab ces cov nkaum nag tas thiab tab sis hnub no nkawd ob tug ces nkawd kuj tsis so kiag na, rau siab ntso ua vaj ua tsev xwb. Rau siab ntso ntuj los nag thiab ces tsam ntsis tias ntuj los nag es ua tsis tau tsev no ces nkawd kuj tsis so li, nkawd rau siab ua xwb na. Ua tau peb chav lawm, tshuav ib chav thiab ntshe kaj ntug ib hnub thiab thiaj li yuav tiav na. Hais tias yuav vov thiab tshuav tseem xov thiab ces tej ntshe yuav ntev tsawv thiab ntshe ib hnub los sis ob hnub mas thiaj yuav tau, ntshe ua tau nws yuav zoo nkauj heev. Cov hlau no ces kim kim heev ces mus yuav ces tag nyiaj ntau no na. Tag li 45 lab cov hlau thiab cov vua vov thiab tag nrho ib puas tsav yam cov xov si na. Kuj pab kwv Vaj zoo siab kawg thiab twb yog tias muaj cov niam cov txiv nyob rau sab Amelikas teb pab pab thiaj ua tau lub vaj lub tsev thiab na. Yog tias tsis muaj cov niam cov txiv nyob rau sab Amelikas ces ntshe kwv Vaj ntshe ib sim neej ntshe xyov teem nws puas yuav pom ib lub tsev na. Kuj ua rau nej cov nyob rau sab Amelikas tsaug thiab na. Twb yog muaj nej thiaj tau vaj tau tsev nyob ces Ua nej tsaug na. Kuv ces yog ib tug, yog lawv cov tij laug peb yog kwv tij tsis yog niam txiv yug tab sis kuj yog kwv tij txheeb txheeb niam hlob txiv ntxawm thiab na, yus los kuj txom txom nyem ces twb pab tsis tau nws dab tsi li na. Nyob zoo na, ib hnub na, qhov no ib hnub lawm tshav kub kawg. Tij Suav lawv los lawv khwv tshaj plaws li, tsis tau so li na, lawv yuav rau siab ntso pab vim rau qhov tias lawv tsis yog nyob xwb ho lawv muaj hauj lwm rau tom vaj tom tsev ces lawv kuj siv zog tuaj pab kwv vaj ua tsev kawg na. Cov tes hnub qab nram ntsis kwv vaj puas yuav nco lawv tshav ntuj tab sis mas lawv kuj siv zog pab kwv vaj kawg. Lawv tuaj pab pab lawm tab sis ib yam li puag ta kuv hais xyov tes yuav puas nqa lawv lub txiaj lub ntsig tab sis kuv yuav coj nej sawv daws mus nrog yuav tham seb yuav puas zoo siab thiab yuav nco lawv lub txiaj ntsig mus rau li cas thiab yuav nco cov niam cov txiv sab tom ub pab pab nyiaj lawm rau yam na. Ces nyob no mus nrog yuav tham na. Ua nyob zoo kwv. Kuv kuj hais tau peb lo lus li ntawd tab sis tej zaum koj kwv koj kuj yuav hnov lawm. Es tab koj kwv puas ib yam li lawv tau vaj tau tsev koj puas zoo siab thiab lawv lub txiaj lub ntsig koj puas yuav nco qab ntsoov rau ntawd thiab yom? Koj nug li koj los, koj ces kuv hais ncaj qha rau koj hais tias, hais ncaj qha rau hauv cov YouTube no hais tias yuav kom tsis nco ces tsis muaj hnub li na. Nco kom tag tag kaum tag neeg li ib yam li tias, yog tias thaum twg tsis nco qab nco ces thaum ntawd ces yeej yog mus rau av lub quas xwb na. Ib yam li ntawd, kuv nco cov tub sawv daws lub dag lub zog thiab nco cov niam cov txiv sawv daws nyob rau sab teb chaws Vam Meej nej ho pab nyiaj los kuv ua thiab ces tsis yog tias yuav tsis nco nej, yeej nco kawg li, nej peb zoo tshaj kuv niam kuv txiv thiab na. Ib yam li ntawd, kuv ces yeej txom nyem no thiab yeej ua tsis tau thiab ces kuv yuav muaj nej thiab nej kuj tam li kuv niam kuv txiv yug kuv na, tiam sis ib yam li ntawd tsis txhob txhawj tias tsam kuv kom tau nej pab nyiaj los kuv yuav los ua tej yam uas tsis tau nyiaj tsis tau muag na yom. Ib yam li tas kuv kuj tau hais ob nyuag lo ntawd thiab, txawm tias siab zog koj me me los koj ua txiv kuj tseem txhob xav li cas yom. Ib yam li tias ntshai ntshai tsam ob ntsis lawv ua tau vaj tau tsev rau yus ces yus ho tsis nco qab lawv txiaj ntsig lawm thiab, kuv thiaj tau hais li xwb, koj ua kwv koj kuj siab loj na. Qhov no ntag kuv tsis ua cas, tiam sis nws kuj muab li koj thiaj hais thiab yom. Ib yam li ces kuv kuj pom pom YouTube tij Tsheej Too Too thiab yom, lawv thiaj lawv kuj ua tas lawv los kuj tig rov qab los fam npaum thiab. Ib yam li yuav tsis yog tus neeg ntawd na, kuv yuav, yam li kuv tus neeg ces thaum phem ces phem kawg li, tiam sis txawm yog tias thaum zoo ces kuj zoo tsis txawj tag thiab. Ib yam li ntawd ntshe ho tsis muaj cov tij sawv daws tuaj pab kuv xwb. Cov tij los tus pab tau sib los kuj nco ntsoov rau ntawd, ho tus pab tau hnyav los kuj nco ntsoov rau ntawd. Tsis yog tias ho yuav nrauj sawv daws lub txiaj lub ntsig lub tshav ntuj puav no kwj ha tsis hnov nrov tsis zoo li ntawd na. Tus pab tau qhov hnyav los kuj ua tau, tus pab tau qhov sib los kuj ua tau na. Li kuv yuav tij kuv hais ntxiv rau koj los twb yog vim tias ib yam li lawv mus pab pab no ib lub los ces kuv kuj muaj muaj tej qho tias thaum lawv pab ces kuv nco los ntawd lawv tsis pab lawm ces ua tau tiav tag ces lawv txawm tsis paub txog tus tuaj pab ntawd, kuv twb tau hais li rau koj los koj kuv tub thiab. Tab sis hnub no tod foom koob kom neb ob niam txiv tsuas muaj kev nyob thaj nyob zoo, nyob dab nyob huv xwb na. No lawv ua tsev, lawv hais tas na, tag nrho plaub vim lawm, tiav tag nrho lawm, kaj ntug yuav tsa xwb na. Ua sai kawg kiag na, ob tug xib fwb uas yog ob tug tom no, muaj peb tug xib fwb na. Tus thwv peb yog tus no na. Saib lawv thaij, tab tom thaij thiab. Ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na yom, xws li hnub no ces yog thawj hnub peb tuaj ham cov kav hlau tej no thiab, tab sis ib yam li peb los kuj tuaj nyob dawb xwb yom, peb tuaj pab ntsaig kho ntsis rau lawv ham lawv txiav xwb ces peb ces kuj tsis sab tab sis lawv peb tug no ces sab kawg nkaus na. Kuj yog ib qho tias siv zog rau lawv thiab lawv kuj siv zog pab tshaj plaws li thiab. Tsaug ntau rau lawv peb tug thiab tshwj xeeb yog nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej tau pab nyiaj los ua lub vaj lub tsev no thiab yom. Kuj tsis pom qab yuav hais li cas, nej ho txhawb nqa rau txhua leej txhua tus lub dag lub zog thiab na yom. Vam thiab cia siab tias lub tsev no ua tau tiav los yuav zoo raws ib yam li txhua leej txhua tus lub siab xav thiab. Thiab cia siab tias nej tseem yuav hlub peb cov Hmoob Nyab Laj tshaj qhov no mus yav tom ntej thiab na yom. Ua tsaug na. Ua lub tsev no ham tau tiav tag lawm ces zaum no cov phooj ywg sawv daws yuav npaj khoom mus vaj mus tsev lawm na. Kaj ntug ces yuav npaj tsa thiab yuav npaj ua rau kawm xov lawm xwb na. Npaj siab caum peb ua seb lub tsev no yuav mus zoo li cas na. Nyob zoo na, mam sib ntsib dua na, sawv daws npaj siab caum na.